Xayrlı сәгатьтә достар, кош елы буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Мин Савыл Заманов сезне сәмле, дәртле, рухлы моңлы кызлар егетләр белән танышырга сакырам. Кош елы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Кош елы хәрәкәте яшьләре белән берлектә үткәрелә. Безнең проектта гына тере тавыш, эскерһез моң һәм ысын хисләр ифигезгә төшерәм. Быел бәйгедә катнашу теләген белдереп 20ннән ашу бала гаризаһын җибәрде. Тәүге турга 13 катнашучы үтте. Уларның 10 финалда катнашу бәхетенә ия булды. Азнаһайын без сезне Кош елы балалар конкурсының бер йондызы белән якындан таныштырып, өч турга байкау яһаячакбыз. Йырлы моңлы сәяхәткә һез дә кушылыгыз дуслар. Бүген без Айтуган Айткулов белән танышырбыз. Әйткәндәй, ул минең якташым. Елайыр егете был бәйгелә үзен нык көчле катнашучы итеп күрһәтте. Минең исемем Айткулов Айтуган. Мин Елайыр районынан килдем. Миңа 16 яшь. Мин Үдебездең районындагы Елайыр авылындагы Шәйхзадә Бабич исемендәге башкорт гимназиясында укыйм. Бу проект миңа яңа үрдәр бирә дип ышанам. Чөнки мин баласактан йырларга яратам. Гел генә гитара уйнарга хыяллана торгайным. Агайымның гитараһы булды, тотам да, килеп сыкмай. Әйтәм дә, шулай итеп 5 ел буе уйнап тордым. Бер көндә утырдым да, юк, кирәк бугас уйнар кирәк дидем дә. Уйнай башлагайным, нидер килеп сыга башланы. Хәзер гитаранан аерыла алмыйм. Бер көндә төзә алмыйм гитараһыз. Иламай, ламай, лама. Иламай, ламай, лама. Иламай, ламай, лама. Авыр юлда егылып ятканда, якты көнең кара менән уралганда, һин илама, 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 илама. Гитараны колыма тотканга 1 ел булды. Рәхәт йырлардан башлагайным, еңел. Еңел аккордтар, бойдар, перебордар. Перебордарды өйрәнү миңа кыен булды. Мин илек просто йырлай торгайным. Сәхнәгә сыгам да музыкага йырлайм. Ул як матур килеп сыкмай. Ә гитара мен үҙең өйдә әҙерләнеп сыкһаң, бигерәк тә матур килеп сыга. Гитара минең өсөн ул яңа үрдәргә әйтүсе инструмент. Яшендән һин яшенмә, күҙҙәреңде күтәр күккә, яңғыр бәхет һибә. Теләгән кеше гитараны яратып уйнаган кеше өйрәнә. Миңа кәрәк, шуға уйнайым өйрәнмәйм, үҙеңдең теләгәң булырга тиеш өйрәнер өсөн. Элек бит инде нисек булган, интернет булмаган, кешеләр үҙҙәре анда нинди китаптар укыпмы, специальный гитара китаптары булгандыр ишаныр. Хәзерге вакытта YouTube дигән нәмә бар. YouTube'ка индең дә, начинающий гитарист итең дә, ядаһың да, өйрәнәһең инде. Бигерәк теләгең тур булһа. Кем һин, һиңә нимә кәрәк? Туҡта тип әйткәндәр күп бигерәк. Тик һин уларҙы тыңлама. Ышан, ышан хыялыңа. Һин кем, һин кем? Музыканттар кемнәр ул? Эсендәге, күңелендәге уйларҙы, башындағы уйларҙы йыр итеп сығаралар. Шуға күрә мин әле үҙем бала бит инде. Хыял тураһында, әлбиттә мөхәббәт тураһында инде дуҫтарға багышлап йырҙар яҙам. Һин кем? Һин кем? Бейеклектәр, хыялдар күп инде ул, ләкин һәр береһе улар ашып тормайтын, но мин ашанам. Үҙемнең хыялыма ашанам. Минең хыялым. Сәхнә инде минең хыялым. Ҙур сәхнә. Мин актер булырға хыялланам. Йырсы булырға хыялланам. Үҙем ҡылған нәмәләрҙе кешеләрҙең күңелдәренә индергем килә. Торҙалға табан атла. Айтуганды үҙ ҡанаты аҫтына Альбина Шәмсетдинова алды. Егет өсөн был остаз менән эшләү үҙе бер бәхет. Сөнки ике ижадсы бер-береһен ярты һүҙҙән аңлап финалға әҙерләнде. Айтуган Айткулов студияға инеп ултырғандан һуң, бөтәһенең дә үҙенең тауышының тембры һәм үҙенең тауышының үҙенсәлеге менән аптыратты. Һәм әлбиттә үҙ йыры менән килеүе, автор йыры менән
айырыуса игътибарымды әлбәттә. Ошо яшьтә, шул тиклем матур, шундый тәрән мәгънәле. Әйтмәсне инде хүзләре шул тиклем шагыйрьләргә тиң дип. Юк, менә уларның ысынлап торып, менә әле улар нимә кисергән, уларның исендә нимә ятканын тышка сыгарып hala белгәннәре генә мәртәбә. Һәм әлбәттә уның матурлыгы, үзен шундый, ничек дип әйтәм, ябай, шул ук вакытта зауклы тота белүе әсир итте. Сәлам Айтуган, һине күрергә бигрәк тә шатмын. Йырга килгәндә һин белүемсә үҙең яздың, шулай бит? Хатта бер генә түгел, бернисә вариант миңа йырлап күрһәттең. Миңа бөтә йырҙарың да оҡшай, ләкин һин инде йырға туҡталдың. Исемен бирмәгәнмен әле. Исемһеҙ йыр тип алайыҡ. Исемһеҙ йыр. Йыр X. Әйҙә, һин миңа беренсе куплет менән ҡушымтаһын йырлап күрһәт. Мин һиңә аҙаҡ ниндәйҙер һорауҙарым булһа әйтермен, яраймы? Һәр кешенең үҙ йыры, үҙ моңо, үҙ тауышы, күңелемдән йырлайым. Йөрәгем нимә ҡушты, тәүге һөйөү хистәре, көҙгө ямғыр еҫләре, йөрәккәйең ярылған, ләкин тиҙ онотолған. Үҙемсә йырҙар яҙам, үҙ юлымдан мин барам. Үҙемсә йырҙар яҙам. Йыр ижад итергә илһам миңә ҡайҙан килә икән? Ул ниндәйҙер эстән сыҡҡан белмәлер инде. Белмәйем. Мин йыр ишеткәндә күп кешеләр белмәй ҙә ул. Үҙем нисектер гитарала уйнап ултырам да, көй яҙам да, һүҙҙәр башҡа килә. Шул һүҙҙәрҙе өҫтәп барам. Бер көн эсендә әлбиттә яҙылмай. Бер сәғәт эсендә яҙып була. Бер йыллап яҙып була. Тауышым юҡ, ләкин йырлайым, сөнки яратам, күңелемдәге йырҙарымды һеҙгә таратам. Шулайыраҡ. Әҙерәк припевын фальшивый иттем, конечно. Һүҙҙәренә килгәндә, тауышым юҡ түгел, ул нисектер, бәлки һин шулай итеп күрәһеңдер, ләкин минең ҡолағыма шул ныҡ бәрелде, теге нисектер ҡырҡаны инде. Иң беренсе вариантында күңелем моңға тарта, шуға йырлайым тип йырлағайным. Ни өсөн үҙгәрттең? Матур бит һүҙҙәр. Һүҙҙәр күп булғас та әҙерәк рифмаға тап килмәй ине. Тура килтерә алаңмы? Тырышып ҡарағанда. Әйе, тырышып ҡарағанда, унда вступление менән припев ҡушылып китә. Тоже матур. Тағы ла бер һорау. Йылайыр районынан булғас, ниндәйҙер диалект һүҙҙәрегеҙ бар? Йырлар тигән һүҙ бараймы? Йырҙа. Ошо йырлар тигән һүҙ, нисектер теге, ул йырлар, он споет, һамаҡ мәғәнәлә итеп ҡайһы бер кешеләр аңлауы мөмкин. Сыға, әгәр ҙә һиңә уңайлы булһа ғына, әҙәби телгә йырҙар тип... Нисек дөрөҫ була? Йырҙар була, йырҙар. Әҙәби телгә әйтеп шул һүҙеңде йырлаһаң, әгәр һиңә уңайлы булһа ғына. Мин теге кешеләр бөтәһелә тик әҙәби телдә генә йырларға тейеш тигән позиция түгел, ләкин ошо һүҙ инде, аңлашылдымы? Все, аңладым. Күңелем моңға тарта, шуға йырлайым, мин бит яратам. Күңелемдәге йырҙарымды һеҙгә таратам. Ҡош юлы балалар проектының бер өлөшө булыуы минең өсөн бигерәк тә мәртәбәле. Сөнки мин бында күп дуҫтар менән таныштым. Альбина Шамсудинова, Тимур Ямалов, Ринат ағай, Ришат ағай, шундай йондоҙлы кешеләр менән таныштым. Инстаграмда стористар һалһам, ҡарап ҡына баралар. Уларҙы ҡараған кешеләр мине ҡарай, шулай итеп миңә комментарийҙар күп килә. Күңелемдәге моңдарымды һеҙгә таратам. Шулайыраҡ була инде.
Айтуған финалда барыһында таң калдырды, чөнки ул әсәһенә багышланган йырын тәкъдим итте. Был хисле ижад емеше күптәрҙе тетрәндерҙе, уйландырҙы. Ер йөҙөндә 7 мөғжизә бар тиҙәр. Яңлашалар. Ер йөҙөндә 8 мөғжизә. 8-нсеһе әсә. Беренсе аҙамың һинең күккә, һәм уның йәштәре йылы сикәләрҙән ағып төшә. Беренсе илауың уға моң булып ишетелә. Беренсе һүҙең һинең нимә? Беренсе мөхәббәт, ғүмерлек мөхәббәтең һинең ул, насарлык тейҙермәҫ, эҫелә бешермәҫ кешең, тик ул көнөң ҡара булһа, юлыңды яҡтырта һинең, тик ул иң яҡты йондоҙоң. Ғүмерлек ҡояшың һинең, әсәй. Һәр бер түгелгән йәшең, һәр бер түгелгән көсөң, бушҡа түгел, әсәй. Мин барыһын булдырам, мин барыһын булдырам, мин барыһын булдырам, мин барыһын булдырам. Һинең өсөн. Һәр бер түгелгән көсөң, һәр бер түгелгән йәшең, бушҡа түгел әсәйем, мин барыһын булдырам, йондоҙҙарға ынтылам, хыялымды ашырам, һинең күҙҙәреңдә әсәй, мин кеше булам, үлә киткән аҙыңды кире һиңә ҡайтарам, ғүмерлеккә мәңгегә мин бит һине яратам. Миңә ҡарай һинең күҙҙәр, яғымлы изге күҙҙәр, күрәм мин уларҙа һөйөү, ә һин минекендә бала бәхетен күр. Айтуған Айтҡолов быйылғы ҡош йылы балалар конкурсының төп еңеүсеһе. Гран-при һәм текә гитара уның ҡулында. Айтуған, беҙ һине тағы бер тапҡыр ошо оло еңеүең менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Сәхнә минең хыялым тейенең. Беҙҙең проект иһә һиңә ҙур сәхнәгә ишек асын тип теләйбеҙ. Дуҫтар, мин Салауат Заманов һеҙҙең менән хушлашам. Ҡош йылы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.